I dey my house on a very faithful day. Now she say my phone ring. As my phone ring, na Mary Dose now see. As I see am, he call me. Call ye, call ye. I say, "How you dey?" He say he dey fine. He say, "Abeg, ye, he get wetin he wan tell you o." Now I say, "Mary Dose, wetin be that?" He say, he dey. Hello, Jim. We no send any yagu me. Don't ma send the ere me la la fine. Ebi ya fefe no send the egu me. We no send the mini yagu me ta me la la fine. You know, because Ijo wo ba wo oge, owe kiye kivi ya yi ye ba son. Owe ya ya se gbeli ya. So, we no send the yagu me. Ama send the yagu me, here no we gwe ya pe ni yagbon. When you say the egi me na, we no forward the egi me. Omania, mere la video. So, na so she take call me o. He say, "Mama, he dey fall in love with your brother o." Now I say, "My brother?" Because na the last person for life, I know say me, I no go reach her territory. Why she said no go come my territory? Because I know who Mary Dose is for social media. Since 6 years ago or 7 years ago, I know who she be. Una dey hear me so. Now I say, "Which of my brother?" He say, "Prince." "Prince?" He say, "Yeah." I say, "Yes." "Wetin dey happen?" He say, "She dey fell in love o. She dey fell in love o. Na him say make he come call me, tell me o, iye." As he tell me that word, my people, I no vex with am o. I no turn her down o. I no say no o. I no say, "Mary Dose, I no know how you with my brother till now. My brother never tell me about you one day. But as you dey call me now, you dey tell me say, see wetin dey your mind, what you wan do. Follow your heart. Follow your heart, Mary. I be woman. I don born children. A grandma. Follow your heart, I beg. I no wan put any mouth, anything wey be say tomorrow you come dey insult me for social media." He say, "No, iye, no dey like that o. Iye, no dey like that o." That's okay. No problem. But nevertheless, follow your heart. Because Mary matter be say, he think say my brother dey Nigeria, say dey lack abroad, or he dey suffer, na him make him dey press, make he carry am come, because you know say na material, na my brother be. No be Ugbeke, na graduate. He dey Nigeria wey he no wan come. No be money I no see, because why? I no wan make come go dey see Kaisalo this one. Everybody dey okay. He talk one word for the video when I like well well. He say all of my mama children, God, you know your butter, my beautiful mommy. He say all my mama children. He say now let me dey abroad for my mama children. And my papa children dey dey, because all of us no feel like that. Carry head go one side. My mother get five children. Na me be second, first daughter. My elder brother is a barrister, a professor in Uniben. Okay? The one wey I senior is a trader, successful one that have a supermarket, no be kiosk. Okay? Now that one, the one wey that one senior, also the same thing. The last born, now he dey marry, so when he dey call, dey insult me. So my own mama last born. That one na artist, they still finish school, na graduate. So we no dey suffer for our family, Mary. We no dey suffer. Before I begin born my pikin, I don build house for my family. They don dey okay, successful. Train the one wey I want train for school. Become a graduate. No, everybody must not come abroad before you make am. Many people wey dey abroad here, wetin my people don do for home, they never do am. You understand? No be by people full abroad for family, na they make am. I know a family wey all of them dey here. Na only first person fit get, the rest, here zozo, here mighty bowa. So you wey even get house, dey here. I never see mansion wey you get. So my people, na so, na cause okay, oh, no problem. Oh. Mary, no be me wan tell you wetin you wan do. Follow your heart. God dey see me. Na so okay, oh. As Mary drop phone, na call my brother say, "Eddie, Mary Dose call me. How far you too know? Wetin dey happen?" Na he tell me say, "See wetin dey happen. Oh." Say na him page get fault. Na one guy for Italy give her him number. As he give her him number, na he come dey contact her. So the way they come dey talk now, The girl dey stress, he come dey see dey console her everything. Before you know, dem come dey like each other. Now it's okay. Now she tell me say she dey fell in love for you. How you wan do am? You want to marry am? Eh, mama, e no bad na. Now I say to start with, e get four children, but children no be barrier, because even though e good for you, na pikin go still born for you. E no be barrier, because na still young girl wey be say e never carry old age or e never do strong. So even though you say you wan carry am, I no fit tell you say no or yes. Make una two follow una heart. But if una need my assistance, una call me. Maybe concerning money or anything, it's okay, no problem. That is how everything starts. Before you know, Mary don dey talk say he go go, if I go home now, make he go my relationship. It's okay. Follow your heart now, still dey talk to Mary. They come dey prepare. He no go buy thing by himself, he no do this one o. My brother carry money come out. He buy everything, sponsor everything. Go reach everything, sponsor am. A day when Mary dey come down from Nigeria, my brother get a very serious accident wey be say motor turn to beyond repair. Motor turn to beyond repair. Now I tell my brother say, this marriage, quit. Quit this marriage. This one na bad omen. Quit this marriage. My brother say, no, mama, no problem, no problem. I say, thank God say you no wound, nothing do you. But I see the car, I shout. I shout. Say, eh? Na you dey this car wey scatter like this? Because say woman dey come from abroad. Wetin happen? He say make my brother buy that chair wey celebrity dey sit down put. All those chair dem dey sit down, dem dey roll, wey be like fancy chair. Make my brother buy, wait am. The chair, my brother go price am. Now say, okay, since na say na wetin she say she want, go buy. As my brother dey drive go city for mainland, make he go buy that chair wey dey sit down take dey roll like this. Coming back, day don dey dark. Mary go land the next day. Na so my brother motor go, e go hit her for back. My brother go, na heavy motor wey, e motor na zanzan. Èmi rò pa máa wọ́ tẹ́rín, èmi rò pa máa fíọ́ tẹ́rín. Person wey be say my brother even carry for car, that one dey rush am go hospital. Car wey dey go push my brother, person wey jam my brother for back, e run. Car wey my brother go jam for back, I send money. They repair that car. Make dem no come call police on my brother for that night. Mary is coming the next day. We repair that car. The person wey get the car say na, e call mechanic. Say na 300,000 they go collect. My brother transfer 300,000, transfer for this man wey get car. The one wey jam my brother, e run. My brother carry, he call his friend. They rush the friend go hospital. They go admit am, but nothing do my brother. So as I see that car, I cry. I say, this boy, I tell you, this girl wey you wan meet so, make you know say na me dey control you. As Mary dey talk say, I sit down for my own precious brother head, my brother wey dey blame blame, wey dey glitter. Okay, now man no be your problem. Find another one. As e be say you don take your hand spoil your marriage or spoil your komu marriage, because na komu na you no pay your bride price. Now you come out today dey insult me. My people, make una listen. Make I play am for una, make una dey listen, because what is bad is bad. Okay? Iviedo we oge, aye wo ruru ni, aye wo. Maybe say I be witch. I dey form a queen mother because she don try me, e no succeed. She don try me, she no succeed. So people wey dey try me, I dey talk in parable, they dey know their self. So Mary, make I dey play your stupidity for you today. When you dey call me, dey insult my enemy. You dey cry for my last born, my mother last born. You no fear. Make I put speaker. Before I go play this voice message, Mary call me. He say, I just dey come back from work. Mommy o, ije o, na say, eh? He say he no dey marry my brother again. He say because he wan go back to his baby father, which is Papa Ashley. He wan go back to Papa Ashley. He no dey marry my brother again. So now he say make him tell me. I say, why? He say because my brother too dey vex. Wetin he do my brother, he no reach half of wetin dey do Papa Ashley. Papa Ashley no dey vex. So as e be now, he wan go back to Papa Ashley. You dey hear me? Wetin cause quarrel? He say my brother say he no get forgiving spirit. Like, learn how to forgive people that offend you for in the past. Good evening, my beautiful sister. Learn how to forgive them. If you dey hold grudges for mind, e no good. Learn how to forgive Mary. Mary say like no dey forgive anybody wey offend am. Go even reach im own papa. Mary wey forgive. Now my brother say, which kind human being be this one? How people go offend you so you no forgive? Now they come dey quarrel for inside household. Then you know, me no know. But when he come see say the thing dey touch am, now he come call me. I say my brother no tell me anything. Because since when una dey, I no dey intrude for una matter. I no be baby's boy. No be baby's boy. This boy is mature. You know what? How you solve? Mona tackle una matter, mona remove me. When Mary say na me sit down for my own precious brother, he say na me no wan make come. When Mary know the problem, when he go, Mary comot. Well, me I dey plan dey go. I no fit hurt your brother. Never in my life. Oje ula wa gumega video je joy wala ho. Agumega. Hello, yeah. I get who I settle ever since. Because me first talk, I say, hey, my do one, me mo bog yo. No be the first person. Me mo bog yo. Because that picture where I see. Before, before that, for me, I don't know where we are now. Who are they back up? Who are they yourself? There is nothing like that again. Why? That dog have stress on them with me. I not feel hard. I not feel hard on that person's stress join my own. We be your children, forget to say we marry. We be your children, yeah. There's nothing like that in my heart. Say, if we marry, they do, we, whether. And no say, okay, with Facebook in it. You know, be share video, man. I comment yo. One, you know, me, boy. That is just my way. Animal way. What time ya, try and go, me, go. Be you go, go, now, me, one. Even when me, mommy, be. Even when me, no, say, no, all come out. Oh, well, my daughter, well, oh, well. Oh, why hate you for no reason? I mean, now when you share video, he really like you, go more me. My people, wetin happen? The time when she dey share my video, now she continue to dey share am, I come dey thank am. I no vex. She sef dey do, because that I never monetize. She sef dey do, now I know say her video, the guy dey be. She sef dey do, you no go dey insult person, me I go share am, make dem say I dey support you. Make una dey listen o. I go see, go dey give am this flower wey una dey give me so. I go see put thumbs up, I go comot there. E come get one day, e dey saga person. I come go put thumbs up. The person wey e saga come go this lady page. E come go look people wey e like that saga. Now e come see my like there. Na so that lady take come out for me. The lady insult me, insult my innocent children because of thumbs up wey I put for Mary saga video. That is the reason why people wey dey love me, genuinely dey share my video because say na saga dem dey do. I no dey like to go there. Make dem no come dey insult me because of them. Me, no be here now I make money. I don already, God don bless me as he talk. So because of, I say, even though, bro, IK don, IK dey share my video well well. I sit down and say, hey, ya te aga video ugwa wala ho ni ya do mu sugwa. Why ugwa we saga? Why ti ya ro yo ma mo Jennifer Bota? Why ti ya ro yo ma? Iya agbele love and like you. Wala we wo ni ya do we mo ju why ke? But the video ugwa, I dey give una that view. Many people, even the insult wey I get for the one wey be say wey bring me come out, e reach me here. You understand? So I just want to dey my day to do my thing. I no want to resolve insult again. I know people wey I don call because of Mary. You go say they support me, go dey insult the omo gberi yan, omo gbuji yan, omo gbovi yan. Mary, ah, ah, and I support you. You know, I no like this kind thing. I go call those people for back. I go dey beg their beg. Wala ho, wala wo wo, wala wo me, la wo wo. Ye wa me video na wa are ne, wala ho, wala ho, wa ne no we. Ye wo ma hunda we ya si ai. But ya na me video ni. So wetin this girl say I do am? Wait, person go persuade am. Marriage wey dem do a year ago, na today person wey say dey support you come go dey celebrate you, say congratulations. a year ago. You no celebrate you for when you do am. Na him broadcast you. You no celebrate you when you do 1 year anniversary. 1 year don pass. But today they come share am because una wan insult me. And you come come out, you call my name, dey insult me. E no pay me because why? I fit know who you be. If you Mary Jones fit go Nigeria, go carry vigilante take throw your papa comot for the two flat wey you build. Una ti ya feel ra kwa na gonna daraji. Who be me when you talk to where I dey cry? So me I dey play and dey go. I want, you know what? I for no answer you o. The lie was too much. The lie was too much. I for no answer you, but you lie for my head. You say na me no let my brother marry you. Wey be say na me sponsor the marriage. I know how much I spend. I know how much I spend. Nevertheless. Ami na shina. Na me, Kevin Mawo, hello, that's never come and forgive me. If me no dey good terms with you, I no dey fine. I don't know why. I don't get any quarrel with you. I don't get any quarrel with you. I dey sleep when Even whether Facebook wey you dey talk, you don dey your Facebook. I come meet you. I come meet all of una for Facebook. Facebook na market where everybody go do by himself. Who, when you start to dey share for the first time, na you do with your church man, I no beg you. No, she dey in distress. You no get money. Tell me say no get. Now I put 300 euro for envelope. I go sell for Mary. Make take buy food for house. I send 300, put for envelope, go sell for am. I dey hear am now. So make una come see as I dey take wish wey I take dey wish Mary o. You cannot say this thing go happen. Now I no fit vex for my brother because my boy, it about to happen. Mistake can be happen, but make I prove am wrong this night before blogger go dey carry the bad part dey go. Say as e dey come in, which dey insult me, say I sit down for my brother head. Make I dey play and dey go. All wetin my brother do, office wey go, document wey prepare, all of them na my money. I spend like that 2.5 million. Go here, they say bring 500 euro. Go here. Go spoil the thing for commune. You know why it's like that? Go there. Now you talk and say you don go spoil land, man. No be you talk am. You say you know you never go submit am. That's what you told me. Woman submit am. You no stress I no talk say I go spoil am. Me no tell say I go spoil am you. I say when you get one day when you say you dey miss you, I say no worry now. He go still come meet you. Una go dey wey dey talk about papa go sit there around say yes. I say shebi you don submit the paper. You woman submit eh. Now say okay, no problem. I no see worry because me. Ah. So, you know, all this person know well. And no be me tell you, na you dey talk now because who gonna beg you the wrong one? Who gonna beg you? Okay, well. Now they hear am so. Make una come see o, make una dey listen. Concern me. Since wey me dey abroad, I never insult any of my husband people. I never insult them. Even though me and my husband dey quarrel, my kaya, I dey remove them for the picture. So anything wey go make you come dey insult me because of my brother, abeg. Find peace for yourself. But me, even him, me, my call him. Since day, I no call am. I no dey problem. Because na him, na me dey jejeje wey say see wetin I wan do. Because say na my brother, na spend my money. Small thing for you now. If you let all this thing go before you go put head join me as I dey talk with you. So it is let all this thing go. You know how many times you don embarrass me before I comot body for una matter? You know how many times? Wey I come comot my body, I no dey need insult o, because thank God say you know when I know when you come as like I tell you who I be. Say if I love person, I dey put am for head, imu izabo. But person come do me wetin I no expect sef. If I come hear you talk, if you hold me, if you hold me, e kana talk ma here one uri ake bege. If you be person wey dey misbehave, wey dey you no good, na social media you for know me. But you never see me one day say I dey talk anyhow. No. Mind me when I'm a very respected and decent person in the society. All my family, Kiriera, all of them, they respect me. In South America, or Nigeria, all of them, they respect me. All of them, yet it to England or the same thing. Niro Washe, why they no say I be responsible human being. Apart from say if person offend me for ground, I will beat am. My mama who when me, me no dey vex for you. Me just say me I just dey my day. I no dey vex for you. Maybe get to a more say we born nenia. When I wa atie boni menia. the thing, e go dey pain me, e go dey enter my body because e go come be like say we come use you as you dey talk. I no go fit insult you. Because you say we come use you. Because sometimes I dey see video wey you dey do. Say, ah, we take here, we take here, here and use you well. No, but use you. No, na you toast boy. Na you say you love boy. Na me spend my money, my money. Na me suppose dey vex. Money wey I spend. I no toast am. I no toast am. You toast. Na you toast to, you no toast to. But na you tell me say you dey love my brother. My brother never come. So na me spend my money. Na me the thing dey pay me well well. You go when me say marriage ni. Tell me ma tezi me marriage ni. You go ya we agbon. So, Imam don rob here, after I don spend my money, person come still dey insult me. Say person use am. Dem never use you. The boy never enter abroad. You never go give am visa. So as far say una dey, na more una settle una self. Because èmi ni ma like you no wan woman. Iwa. Iwe. Anybody do me, they don't know me. Anybody, they don't do me nonsense. Anybody no do. So no be your body I come dey collect nonsense with my last born, wey my mama born. So more na settle na say more na remove me, remove me for the picture. More na remove me. I no dey vex for anybody. More na remove me. If we wan come do something now, we invite you, so you no come. If I get time, I come. If I no get time, I stay. I get children wey I dey take care of here. I dey work. So if my, me too, I get children. So, I say if you now you ask me question now, that be the problem. If you ask person question, you go come take am quarrel. I know you. I know you. If you like person, my friend, when you want to for that person, you go do am. My friend do, my friend children do birthday 2 weeks ago, I be last week. They no dey here. Na seven hours from here. She call me, invite me. I say I dey go work. My children dey school for holiday. Now I tell them say, okay, make dem go. Two of my children go. The senior one wey be say dem don grow, dem go follow am do am. Me no go. No be say dem no do am. Now I take am me. Because sometimes my work no dey permit me. Sometimes people go go holiday, I go dey do their work. Except when I dey holiday for August, I dey free. So that one I take am. You tell me say before we go do our traditional marriage, me I say wait when they give people. What tell me man? Mary Dos. At lawo, hey, you zolo, hey, you ta zolo ta. I don tell you now. Go set, before you come hurt person, make person come remove body for your matter. This say na joke. Before you come hurt person, wey come remove matter for your body. This na joke. I be okay. You say all the thing wey you dey do, everybody no be the same. So where I first tell, thank God say you know say I tell you who I be. So as you be say you don push me, I dey my dey. Memo where I no dey vex for you. Even though me wan vex for person, na my brother, no be you. Yes. Even though me wan vex, na my brother, no be you. Because I first and foremost, I tell my brother, I no put it for mind. I no put it for mind. But I don just dey my dey. Because I tell my brother initially say, Mele just come in. See wetin you tell me o. I no want problem o. This girl, I know for Facebook o. Na very person wey get hot temper o. Igwa lo, obey via le. Mary Edos, if you need view for Facebook, obey via le ni, because he have a hot temper. Yes. They can insult anybody wey they want insult. They don't That is it. Na I say he go fit carry. So make una settle una matter. Because me man una don roll in social media tomorrow. I no want. Like, I tell you one, but I no want. I beg. Hi. So, Angela, if you really love Eddie, eh, like your own, please do it, do now. Eh? If you think I don't love Eddie, make una carry una matter, wey carry una wahala dey go. You know, you said no me now. When you block me, block me for no reason. Imagine. That's why I carry my phone. I block you, I block am. Yes. Ask am. When you block me for no reason, imagine you way. As you block me for no reason, I want call you. As you say you block me, I carry my phone. I block you. I block Eddie. Ask her this morning if na lie I dey talk, because na he cause problem come give me. Your mwene bumi I do want to No, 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 no. I block you. No, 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 When you block me, you who are you getting boy a full block you go. Where you were? Imam Taba where my go I was for any problem. You block me. I say it's okay. I call this girl block. What dey happen? I carry my phone to God and man. I block you back. I block my brother. That is me for you. I block my brother. Yes. Ije lahona, ije lahona me. Please, make una thumbs up, make una share this video, abeg. Make una share am, abeg. I no dey vex. I no dey vex. I just wan dey my day. I no dey vex. I wan. You no dey your day o. I wan. No, you no fit try. You no fit try am o. You no fit try am. I wan dey my day. You no fit try. So when I don do now. I no dey vex for you again. Make you continue with your friend. Make una dey, una dey, make una leave me. He sef know me. You know who I be for the family. Now is my friend, not my husband. Anything wey you wan call am, you fit call am. But me, I just dey tell you now. Igwale bo, ebo kanegbe. I know say that time when I nigga those years, they tell me, I wan gbina, ile ni agbina. I dey talk am for man, no be say I dey lie. I no need problem. I no need am. No be person go come carry problem come give me for my house. How many times you don see say I want my life to dey give message to one person? Iru, ita. Na good morning I dey write. If you tell me, even when they insult me sef, I will just sit on the smile, right? But when they tire for my matter, they rest. They rest. Ije, mugane, ije, ge, Osalobua, ije, ayimi, awe, ge, nula, wo. Sineke, gbe, iwe, mi, rokpa. Mary may forgive you when, but the spirit is no longer there again. I'm not the one doing it. It's the way God created me. That is the way God created me. I'm not faking it. I equal. Mommy, mommy, try now. If, leave me, may God leave me at the right time. If I come back to my mind, I will carry my phone and call you. Okay. There's a lady in this city, I felt talk her 2 years, I leave her. We no dey play. Etuo, etuo, because she do me wetin I no love. But later, after 2 years, mo to bo my phone here. She's so happy today. We are best of friends. She don't joke with me anymore. She loves me more than anything. Because even time I give one hour, 2 years, ma tie, ma megbe otuo, igbera.